исламский форма ретӀун буго, ну хӀатӀал къватӀирлъуларго гӀицӀго руго. Дие бокьун буго гьаб камера гьоркьоб ккунги хитӀаб гьабизе руччабазде, диналъул яцалазде, гьединго хитӀаб гьабизе гьезул бихьиназде, росаби ратананиги, вацал ратананиги. ЛъикӀ пикру гьабе гьаб хӀадисалъул. YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Аварагасул лъади ГӀайша радияллагьу гӀангьа, гьалъ абулеб буго: цо нухалъ жодор рукъое ячӀана дир яц Асма, ГӀайшатил яц Асма. Гъой тӀаде щвараб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодехун мугъги сверун довехун вуссана. Ва жинца абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن المرأة إذا بلغت المحيض», хӀакълъунго, чӀужугӀадан жий щвараб заманалъ, какилъ йикӀунареб как баларел саназде, гьелъие бихьизе бегьуларо, гьале гьаб жо гурого абун аварагас ишара гьабунила квераздеги гьумералдеги. ХутӀараб черхалъул жо бихьизе бегьуларин абун. Гьанже кинниги нилъеда жакъа бихьулеб буго, цебехун бицараб кӀиябго гьелъие мисалги буго, къойидасан къойиде, лъагӀеласан лъагӀелалде, эхер-эхеде хьвадулелъулха нилъ, цӀикӀкӀунел руго гьел. Цебехун бицухъе тӀаса гъоркье букӀине кколеб исламалъул форма буго ретӀун, хӀатӀал гӀицӀго руго. Гьединго цинги тӀажа ретӀарал руччабиги гӀемерлъун руго. Гьанже гьеб жо букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир заманалда гьеб жо букӀине бугин абун цебеккунго бицараб жо. Цебеккунго бицараб унти букӀана гьеб. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «صنفان من أهل النار لم أرهما». КӀиго тайпа буго жужахӀалъул агьлуялъул, яги цоги риваят буго гьаб хӀадисалъул: «صنفان من أمتي». КӀиго тайпа буго дир умматалъул гӀадамазул дида жал рихьичӀел. Ай, алъул магӀна, гьел чагӀи, гьеб кӀиго тайпа аварагасул заманда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рукӀун гьечӀо. Гьелъ гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун гӀалимзабаз хъвалеб буго, гьеб бугила аварагасул мугӀжизат. Хадубехун жиндир умматалъулъ ккезе бугеб жо, цебеккунго аварагас бицин бугила гьелъул магӀна. Гьелъ аварагас абулеб буго, кӀиго тайпа буго жужахӀалъул агьлуялъул дида жал рихьичӀел. Щал гьеб кӀиго тайпа? ТӀоцебесеб: «قوم معهم سياط كأذناب البقر». Гьел ругила цо тайпа гӀадамазул, жодохъ кодор ккун рукӀине ругила дол гӀачиязул рачӀчӀал гӀадинал риццатал цӀалал. «يضربون بها الناس», жодоца гьелдалъун гӀадамал рухулел. Гьанже гьеб хӀадисалде шархӀ гьабун хъвалеб буго гӀалимзабаз. ХӀакъикъаталда, аварагасул заманасан хадув, аварагасул гӀасруяса хадув гьел чагӀи ракканила. Кинал чагӀи гьел? Масалалъе, цо чияс цо жо бикъараб заманалъ, гъосул бикъараб букӀананигиха, бикъана абун гъов мукӀур гьавизе ва признаваться гьавизегӀан гъов вухулеб. Гьеб шаргӀалъул нух кколаро. ШаргӀалъул нухдасан гьабизе ккола нугӀзалги чӀезарун, гьелъ аварагас абуна, гьел ругила жужахӀалъул агьлуялила абун. Гьел чагӀи раккун руго уже аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи гӀасруса хадув. Яги гьел чагӀи ругин хъвалеб буго шурухӀазда, дол зулмучагӀазул, власть кодосел чагӀазул хӀалтӀухъаби ругила гьел гӀадамазда зулму гьабулел. Ну, кинса батананигиха, гьеб цо тайпа бугила. КӀиабилеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ونساء كاسيات عاريات». Руччабиги руго гьеб кӀиабилеб тайпа жужахӀалъул агьлуялъул, тӀад парта ретӀарал гӀицӀгоял. Щиб гьелъул магӀна, партаги ретӀун гӀицӀго кин рукӀунел чагӀи? Имам Нававияс, рахӀимагьуллагь, гьеб хӀадисалъе шархӀ гьабун баян кьун хъвалеб буго. Гьелъул бугила кӀиго магӀна. Яги гъол руччабаз цо черхалъул часть, бутӀа бахчун, хутӀараб бахчичӀого. Гьезда гъорлъе инехъин гьечӀищ гьал руччабиги? Ну, вроде бы черх бахчун буго, исламский форма ретӀун буго, ну, хӀатӀал къватӀирлъулел руго, гӀицӀго руго. Гьел чагӀи гьанир гъорлъе инзе рес бугелъул. Яги гьеб цо магӀна бугила хӀадисалъул. КӀиабилеб, партал ретӀарал гӀицӀго абуралъул магӀна бугила, тӀад партал ретӀун бугонаниги, гъорлъан канлъи бихьулеб, тӀеренаб, аскӀов чӀун кӀалъалев чиясда черхалъул тӀом лъалеб гьединаб тӀеренаб партал ретӀун, гьеб мехалъ гъол партал ретӀичӀел гӀадиналъун ругила гъол. Ва лъабабилебги магӀна гьабулеб буго цо-цо гӀалимзабаз, тӀад къараб партал ретӀун, черхалъул форма къватӀиб загьир гьабулеб. Гьанже гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб мехалъго бицараб жо, гӀалимзабаз хъвалеб буго, доб мехалъ букӀинчӀила аварагас гьелъ абунила гъос, жинда рихьичӀелила абун, жакъа гьел кӀиябго тайпа баккун бугила гӀадамазул. Гьединлъидал дие бокьун буго гьаб камера гьоркьоб ккунги хитӀаб гьабизе руччабазде, диналъул яцалазде, гьединго хитӀаб гьабизе гьезул бихьиназде, росаби ратананиги, вацал ратананиги, умумул ратананиги, цинги бажарулеб батанани, эбелалъул васал ратананиги, гьале гьаб цохӀо хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀун гьечӀищ, бичӀчӀи бугел, иман бугел, цинги ахир къиямасеб къоялда божулел чагӀазе, руччаби ратаниги, бихьинал ратананиги. ЛъикӀ пикру гьабе гьаб хӀадисалъул. Гьанире алжаналде лъугьиналъул лъугьунгутӀиялъул бицунеб гьечӀо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел руго жужахӀалъул агьлу, алжаналъул махӀ чӀвала, гьадигӀанги-гьадигӀанги рикӀкӀад манзилалъ нухалъ чӀвала алжаналъул махӀ, гьезда гьеб алжаналъул махӀцин чӀвазе гьечӀила. Алжаналде гӀагардецин къазе гьечӀила гьел чагӀи. Гьеб буго хӀинкъизе ккараб хӀадис.